Meic guayna ta New Hope Ministry zat thangc ruina thuanc riu da re. Sei hei aniu khang mpeyna kadat datmei tuang or kum mak ge tu thei aniu asei hei aniu khou lunghamh makmei tuang ni patna bam bammei New Hope tuang member khat swna khatni supporter khat swna bam bammei Achungpou Panmei kamei ta ningtowmei tuang tingmik swna asei hei aniu mi tuang program hei katuang tribute swna loumei tuang the. Kamei ringc bam bam khou kamei rui saloumei tuang pary tei sei aniu ningtow dat cham, king dat cham kho twna kumna meic guayna khou karianlou ni the. Kumna thukmei swna sei hei mi tuang tribute tuang program khou hei lu gaymei khatni ningtowmei lu suanloumei James Riapmei, RNBA Centre Church khou Imphal khoumei ruina kamei ruina suanlou puni. Kumna za Chungpou hei kamei South India khou mpeyna kha taanv taanc chuyna taloumei e. Aniu nac nunc azuh, aniu nac nunc na rap mak nga baih baihmei zatmei nunc rui nganvna kata mpeyna thaylouna bam bammeipu e. Kamei 2019 kum tei Doctor of Ministry in Expository Preaching khang Southern Baptist Theological Seminary, Louisville khou, Louisville, Kentucky khou kamei kakai kaikhunmei kana kanei kanow twna kumna guanna bam bammei tuang the. Mi tuang luan khou hei Ravguangc tuang plan di the. Aniu khang thu mpeyna kha tazai the. Aniu khang ni mpeyna lunghamh mak ge. Kummei sw tiki Ravguangc tuang plan twmei thu aniu sa ngam mak khe. Kumna America thangc ta bampu, tabui thangc ta bampu, kamei ryanriatloumei tuang tingmik tei tangc lana aniu ryanzianmei Achungpou kamei hei thingpui thangc ruina lungc khou thaumei tuang e twna kumna aniu khou salou e. Kamei hei aram Ruangdai khou taw taw swna thu mpeyna kha future leader swna mi tuang kailuangc khou ta ruina kasiamh thau dat lana kamei hei South India khou training tat lana bam bammei tuang the. Mi khou ta ruina khit khit khitna America thangc kumna gut tangc bam bammei tuang the. Nzian lungcsumei guay ruina kamei kata thay howloumei guay ruina kamei mpeyna gay e twna kamei ai tuang panty khou heipui, heipu kumclou e, hei sai kumclou e, hei kaina kumclou ding e, hei kai kaikhunmei kumclou ding e twna meic guayna ruina sana bam bammei tei aniu social media azuh khou ni kumna howmei tuang the. Kumna asei hei kamei ruina ravpian pang khou Covid twmei hei ni mpeyna simei ravpian the tiki Covid khang suang sini siranmei paap tuang laina khou rui ravpian khou ruina duak khang twna kamei ruina ravchuina raclou khwan e. Mi tei asei hei aniu ningtow cham dat khang meic guayna khou karianmei tuang the. Ravguangc ruina aniu meic guayna ta kachulou pu diu. Katuang tribute swna asei hei meic guayna king cham zauc chamlou kho. Kalam suang gaanv gaymei di khat nai, lwmmei paan rui du tang rui how e. Niw pu rui chaeng phangna khwan bam e. Aniw lungcnipui bam chamdana, neilana sauriu ni, gaychuimei tingkauh khou sauriu ni, neilana sauriu ni, gaychuimei tingkauh khou sauriu ni, gaymei tingkauh tang rui nu swan ni, duan gaymei nunc lu khwan gaymei tei, khoutei ryanramei nai dat lak khe. Zaeng thakna mbaanv thayna bam ni. Neihlana sauriu ni, gaychuimei tingkauh khou sauriu ni. Neihlana sauriu ni, gaychuimei tingkauh khou sauriu ni. Zauzian daihmei pu rui Ravguangc khou, niw thuan hei neihlana katlou ni. Hymdaihmei kazauzian kaipat khang, niw ringting san suaihiamloumei khang. Neihlana sauriu ni, gaychuimei tingkauh khou sauriu ni. Neihlana sauriu ni, gaychuimei tingkauh khou sauriu ni. Gaychuimei tingkauh khou sauriu ni. Reyliangmei khou Ravguangc tuang suaihiam ta kanganv mana thangc ku e. Kaneimei khou maansei kathuicna ruc khou Ravguangc tuang suaihiam bu ranvmei tei tiiloumei sw kandi o. Kumna sei hei kaganv dui kamei ganv khou aniu guay Bible bam khat kathay cham khang kaganv tiiloumei tei ni thangc kumei ndauh e. Sei hei aniu ruina kathay cham nimei tuang puat bam hei John 4 tuang 4 khou tei ruina 42 nganv tei kumna aniu kathay cham khou, latdyn bangc khou ringh bam hei pamei kathuic khang e twmei khou tei aniu guay kumna kathay puni e. Kumna aniu ruina taw kandih khou zauc pi ganv khou hei leina kasing gay sina patna bam the. Theihmei ni gay sina thei the. Kumna leina hei zauc ngam makmei tuang azuh ni nai the, zauc gay ngammei ni nai the. Mei ruc khou tei 2019 December zaeng gay khou tei ruina Covid twna samei tuang khatni coronavirus hei pat lana sei hei meic sing gay sina naw lana khatni theihmei azuh ni patna bam the. Mei khou tei ruina hianmei leina hei aniu khou nai bam e twmei tei aniu chak makna bammei mpeyna nai e. Mi kiu thu tabui cho tw kang khou hei, paap tuang leina hei maansei kathuicna khou thiammei ni, daihmei ni, latrik heimei ni, latrik thay makmei ni, scientist ni, doctor ni, mei kathuicna khou hei paap leina hei nai bammei ta thu maansei guay hei khat sini chaklou mak khe. Kumna asei aniu Bible khou zauc bi ganv khou hei mi tuang paap leina hei tabui ruina tigay ngam cho twna zauc pi ganv khou thu, Khrista tuang zei, Khrista rui cross khou theiclou kamei tuang katuang zei twna ruina aniu tuang paap leina hei khiu than nuh e twna aniu Bible khou how e. Kumna asei hei Jisu Khrista ruina meic kandih khou guang lungcloumei kabah khou tabui cho tw tei thu, aniu paapmei khang kamei guangna theiclou khang khatni paapmei guay ta, maan bammei guay ta phu khang guang tuang e twna aniu ruina Luk 19 tuang khou tei, 19 tuang aruh tei kumna how e. Zacchaeus ta tei kamei rui ariumei ganv khou, mei kumhmei Zacchaeus kumna maan bammei azuh ta hei phu khang guang tuang e twna aniu rui how e. Kheina dana makna aniu ruina Titus khou zauc dat bi ganv khou ni Paul ruina Titus khou tei kumna hina sa e, Jisu Khrista hei kandihmei guay ta kalou khang guangmeipu e twna Paul ruina ni kumna sa e. Kummei tei thu Jisu Khrista hei tabui khang guang tuang cho tei thu, maanna bammei bumaeng guay ta phu khang guang tuang the. Khatni theina bammei nunc guay ta siang thau khang the. Theihmei twmei kiu, ziprina bumaeng khou theina bammei nunc guay ta siang thaulou khang, khatni maan kanimei tuang bumaeng guay ta khwam khang kamei hei guang tuang the twmei ta aniu Bible khou how e. Kumna asei hei kadai chwna John 4 tuang bam khou aniu rui zauc e ti thu, Poubauhmei Jisu Khrista ruina Samaria tat ruan guangmei tuang pary tei aniu how the. Kamei hei kaganv tingsaeng si lana Jerusalem khou kamei hei preaching khatni kamei ministry swna bam the kaziap nunc guay le. Mi ganv khou tei katuang ministry tei progress nai bam the, katuang cham chuloumei guay tei lunglaimei khatni kalaimei panty hei patna bammei ta tei how tu bi zaeng khou na Pharisees khatni Sadducees mei nunc guay na kamei ta how mu how lak lana, Jisu Khrista hei ravchap baihmei phungc guang the, hamhmei tei kamei hei duilup lana maansei hei gaysina khwan bam the twna kaniw hei Jisu Khrista khou kummei tuang cham tei tiguang pi zaeng khou Jisu Khrista hei mi tuang bam khou bammei ti thu kamei hei katuakmei nai puni di the twna kamei hei Jerusalem khou rui na Samaria tat ni the khatni Galilee hei ngak nan ni the twna kamei hei decide sw the twna kan aniu rui na how e. Kumna asei hei ai rui na sa kamei ti kumna, Jisu Khrista guangmei hei tabui khang cho de ti thu, ringh bam pammei guay khang tii khang guang tuang the twmei ta aniu rui na reyliangmei khou how e. Mi khou tabui bam khou tei rui how tuang cho ti ti thu, verse 4 khou tei kumna aniu rui zauc pi ganv khou thanna how e. Mei khou thu John rui na tabui swna hi bo tw kang khou hei, kamei sa e, and he must need to go through twna aniu rui na how e. Mi aniu tuang Ruangmei tuang Bible khou zauc ti thu, mi chaengluan khou tei kamei Samariamei ram tat ruan khang sw khwan e twna sa e. Aniu rui na zauc pi ganv khou thu mei tei purpose tei how mak ge. Kummei tiki English tuang Bible khou, kummei tei original language khou zauc e ti thu, mi tuang lat tei katuang concern, Jisu Khrista rui na pammei guay ta kanlou khang twmei tuang concern kamei kadanmei tei how e. Kalam thu tabui zaeng khou rui John rui hymei tabui swna hi bo tw kang khou, kamei mei tuang chaeng tei tang gay makna, tat mak nuh makna twna sa e. Tat mak nuh makna tat ruan puni di the twna sa e. Aniu rui na Bible khou zauc pi ganv khou, kummei tei geography swna zauc pi ganv khou, Israelmei nunc guay rui na tat bammei chaeng hei kathumh nai e. Mi khou thu Egypt khou rui na coastal area, kummei tei Mediterranean tuang duiphay khou rui na kumna tatmei chaeng akhat nai e. Kaneimei rui na singphay tuang chaeng twna ni kaw e, kummei tei Patriarch Road twna ni sa e, pupouc nunc guay, Abraham, Isaac, Jacob ganv khou rui tat bammei tuang singphay tuang chaeng hei akhat the. Kumna kathumhmei khou rui na Jordan tuang duiphay khou tatmei Jordan Valley Road twna ni sa e. Mi hei kaniw hei kathumh hei nai e. Mi kathumh khou hei kaniw rui kanei tu mpeyna sinsw katupna tat katup bammei chaeng e. Kummei tiki Samaria tat ruanmei tuang chaeng hei thu kaniw tat zat mak ge. Kalam thu aniu rui na Samariamei hei tabuimei cho twmei tei aniu rui thay e. Assyriamei rui na, Assyriamei nunc rui na Israelmei Ravguangc tuang latryan latdanv hei piu makna lungc tipi zaeng khou rui na kaniw ti hei BC 722 khou hei bangc swna nim tat kan the, 70 years kaniw hei bangc swna lungc kan e twna sa e. Mi khou tei rui na kaniw hei intermarriage, nowlap lana nowpu nowluan lana kaniw hei lungc tipi zaeng khou rui na kaniw hei tuanliammei nunc khatni zaimphuammei nunc di the. Israelmei bam sini kaniw hei zaimphuam the, khatni tuanliamna lungcmei nunc di the twna kaniw ti hei chaklou lana kaniw ti lou key lana bam bammei nunc pang the twna aniu rui how e. Kum tipi zaeng khou rui na Israelmei nunc guay hei khatni mi tei Jihudimei nunc pang rui na thu mi Samaria tei tat ruan lana kaniw hei tat mak khe. Kummei tiki Jisu Khrista rui na mei tuang chaeng tei tat ruan mak nuh makna tat ni di the. Kalam thu purpose akhat nai the. Mi khou thu tabui cho ti ti thu kakhou kadanmei tei maanmei bumaeng, Samariamei kumhmei, Ravguangc khou duna pat kamei khatni kaniw ti hei lou key lana bam bammei nunc pang ti hei gaychamv kamei rui mei kandih khou guangmei tuang kaba tei dinclou khang twmei tuang kakhou kadanmei, maanmei ta tei phu guang nimei tuang kadanmei tei aniu rui how pat the. Kumna aniu rui Bible khou zauc bi ganv khou kamei tei mi tuang nam khou tei rui na tat ruanna tat thau the twna sa e. Tat guangmei ganv khou, tingsung ganv khou guang tipi zaeng khou rui na neih sw the, khatni ryanra the, mbaanv pumc sw tipi zaeng khou rui na kakhou tarimei ndauhmei nai the twna aniu rui na Bible khou pa bi ganv khou how the. Kumna Sychar twna samei tuang kaidai launa khou tei guang tang pi ganv khou kamei hei zaengthek nimei tuang chwn pat the, tunimei tuang chwn pat the, tarimei tuang chwn pat the. Kum tipi zaeng khou rui na kamei hei tat guang lana mi tuang Sychar twna samei kaidai khou tang pi ganv khou Jacob rui na Joseph khang tiilou kamei tuang katuang duikhun, wealth, nai bam the twna sa e. Mi khou tei kamei guang dungc lana, zaengthek lana, dui tari lana kamei khwan bam the. Mi ganv khou tei kaziap nunc guay tei tunuh zangnuhmei phu khang khatni Sychar kaidai khou tei tat kan the twna kumna sw e. Kumna dungc bammei ganv khou tei Samariameipui thay mak dakna na pat the twmei tei aniu rui na Bible khou pa pi ganv khou how the. Kumna meipui hei tingchung khou duizu khang pat e twna sa e. Israelmei tuang custom khatni kaniw tuang chapriak ta zauc e ti thu duizumei hei tingzin kamei tei lauthuan hei zu e. Kummei tiki kalaan duizumei thu kalun lung tu hamh mak ge twmei tei aniu rui how pat e. Kummei khang khou Jisu Khrista rui na meic ganv khou tei meipui ta tei kachu lana, kanei pary hei kaluan thaumei tei, kahow thaumei tei aniu rui how e. Reyliangmei khou Jisu Khrista tuang kadanmei tei, maanmei bumaengc ta lan khwamlou nimei tuang, zipri bammei nunc guay ta chiang nimei tuang kadanmei tei reyliangmei khou how the. Kaneimei khou rui na kumna how bo twbi ganv khou hei Jisu Khrista tuang humble attitude, niamh kaimei, liu kaimei, kadanmei khou na hamh makna kamei hei liu kai lana, asei hei Samariameipui, heipui hei chui makmeipui the twmei thu aniu Bible khou pa bi ganv khou how e. Kalam thu kamei hei kaganv panguh nailouna charukmei khou kamei hei bam e twmei tei aniu Bible khou how e. Kummeipui maansei rui na society rui kamei tei maansei rui na zauc keyna bammei tribe pang khou na sini chui makna lungc bammeipui kummei ti hei maansei rui na karaeng nimeipui ti hei kamei hei society rui kamei ta tabui swna zauc puni cho, kummei tei Israelmei tuang chapriak khou kummei tuang tumei akhat ta kun lana pary ra bammei khatni kachu bammei hei mpeyna restriction de. Kummei tiki mi tuang guay tei ganlou lana kamei khou kadanmei le kazauhna riu kai lana meipui ti hei ai kachu mak nuh mak ge. Ai kummeipui khang rui guang tuang e, kummei pameipui ti hei ai kalou khang guang tuang e twmei ta katuang purpose tei kamei rui na kumna lianloumei tei aniu rui how e. Kumna kamei hei duinei the twna sa e. Duineimei ganv khou tei Jihudimei rui na Samariamei khou duinei tip zan khou rui, oi, nang thu Jihudimei akhat sw lana kumna Samariamei aniu maansei rui na karaeng bammei maansei nunc guay, aniu tu kaluan zang kaluan makmei nunc guay khou nang kumna dui zang nina cho, khatni duinei nina cho twna kamei rui sa the twna aniu rui chu e, khatni how e. Meic ganv khou tei tabui swna sa bo tw kang khou hei, o, nang hei Ravguangc tuang kaipat ti hei nang kalun thay tuang khwan ni ti tho. Kachu bammeipu khou hei nang duinei lin ni tuang e. Kumna meipu rui na tiimei dui ti tho, zang pi ganv khou tari dat lak khe. Mi tuang dui ti tho, zanglou rap pi ganv khou ringcsuangmei laa tow puni di the. Mi tuang dui ti tho, zanglou rap pi ganv khou kakhou tw rui na dui puak kai swna dui pat puni di the. Khatni mei twna hamh makna kakhou tw rui na luang bam puni di the twna sa rap twmei ganv khou hei kamei gyan ta mak khe. Taimeipu akhat le, kungsaimeipu kanei hei, chaeng kak khou sauriuna, chaeng tat nimei tuang lam hei thanna bam e twna sa e. Kanei hei sa thu sa changna thu sa bam tuang, explain thu sw bam tuang, ki kanei tuang lat hei, khat khat tuang lat hei khat sina alam dat bammei tuang. Kummei ganv khou taimeipu rui sa e tu, Itau, ibanise karisu phaunadrene, na sa tiki kungsaimeipu rui sa e tu, o, as, ko, karai da panbra ko, twna sa e tu e. Kanei tuang lam tei alam dat mak khe na. Kummei ganv khou, Samariameipui hei ni tau hei Jisu Khrista rui na thu, bumaengc tuang lam khou sa kamei rui na dui tuang lam tw rap khou hei, kamei hei gyan ta ram khe, mi dui khou tabui tuang dui cho, kakhou excitement nai the. Mi dui khou zang tina tari, tari dat lang nimei dui ti tho, ai zu dat mak khang, akhang nimei dui khou ti tho, ai nimei dui khou zang ni the, twna kamei hei sa thau the. Kummei ki Poubauhmei Jisu Khrista rui na thu, dui ta tei sa kidalou tuang e. Kamei rui tari bammei tei, Poubauhmei Jisu Khrista rui thu how the. Kamei rui tari bammei tei, mei tuang dui tei kumna sei hei zu dat, zang dat, mak dat, tari dat, zu dat twna bam kani de. Kamei rui tari bammei tei tabui cho, mbaanv tuang panty khou kamei tari bam the. Kaganv panguh nai the. Mei tina hamh makna kamei kaganv baihmei ta phu dat lana charukmei khou bam the. Khatni phu bam dat nu di hei. Kum tip zat khou na Poubauhmei Jisu Khrista rui na nang tari bammei tei mei hamh mak khe. Akhou guang lana, atuang dui hei zang e ti tho, nang hei tari kin puni ti the, twna Poubauhmei Jisu Khrista rui sa the. Meic ganv khou tei kamei thay nimei tei bu thau the. Meic ganv khou Jewsmei tuang custom mat thei rayna, tumei akhat ta kaganv tingsaengna, khatni kaganv kana makmei, khatni kummei tuang twna akhat ta kachumei hei mpeyna restriction nai tip zat khou na, o, nang mei tuang lam khou thay ni hian tuang nai ti tho, nang ganv ta phungc guang tho, twna sa the. Kummei ganv khou tei kamei hei ngak the, ai aganv mak ke. Chui hakmeipui akhat tuang khe swna pretend sw the kamei hei. Virgin akhat khatni luchang akhat tuang lun swna, ai aganv mak ge, ai thu twna di hei, kummei tei ai thu mi mak di hei twmei tuang khou kamei hei pretend sw the. Kummei ki Jisu Khrista hu khou thu thay ngam pri, how ngam pri, kakhou kamv datmei tuang mak khe. Munthu simei, kamunthu rimnam simei ti hei, kakaipouc thu thay mak ge twna sa e. Tiki kadaeng khou ding bammei, dung bammei tei thu kamunthu rimnam simei ta kalun thay e twna sa e. Mi ti kumna kakhei liak simei ti thei compare sw tuang e. Kakhei liak simei tei karana thay mak bam nuh e. Kummei tiki maansei guay rui na thu thay na bammei kalun ta tei zauc lana, o, kummei pu the, kummei pui the twna zauc lana thay lana bammei nai e. Mi ti kumna Poubauhmei Jisu Khrista tuang hu khou thu kakamv datmei tuang mak khe, how than thiak. Kum tip zaeng khou na Poubauhmei Jisu Khrista rui sa the, kaguang thu, kummei tei mi tuang lam tei ai dinc thalou puni the, ai rui na kachu bammei khou mi tuang lam tei nang clarify swlou khang ai kachu bam tuang the, mi tei kaguang thu, nang gaanv ta khou kaguang thu twna samei ganv khou kamei tei aganv mak ge twna sa daw guang the. Poubauhmei Jisu Khrista rui sa e, chum the, nang gaanv mak khe. Nang panguh nailou tang the. Mi khou tei rui na, bu hian lana, kahaw dat lana, tarimei tei kim di makpui zaeng khou na, nang na dui zu lana, tat dat lana, athuan ni zu dat, ndauh ni zu dat ta nimei kumna, nang ni gaanv ta tei khat ta phulou dat lana, khat ta phu dat lana, pian zat makna lungc bam tuang the. Kummei zaeng khou na nang taw bam bammei charukmei tei nang gaanv mak ge twna samei ganv khou kakhou kaluangmei, nkamloumei guay tei ndauh ngam pri pat biang khou kakhou kaluangmei tuang khat nai the. Khatni kadanmei nai the. Tabui si cho, asei pat bammei hei mang ni baanv cho, ai kakamh bammei guay hei thay ngam pri bammei hei, mi hei amuh lan cho. Kummei tei kamei hei Messiah twna aniu rui na sa bammei ku lan tha twmei hei kakhou kaluangmei padik thau the. Kummei ganv khou katuang duilai tei kamei hei muhlou lana, katumh kasanmei tuang duilai tei tei patlou lana, kamei hei Sikar kaidai, katuang kaidai khou, kamei nunc guay khou tei, ai kummei nai di hei, ai kummei phuamna lung bammei, ai kummei chui makmei nunc guay, pamei nunc hei nai di hei, mi nunc khou tei tana dinc ni di the. Apu apouc nunc guay rui na Messiah twna guloumeipu, guloumeipu kummei tei Khrista thei guang puni ta sa bam khou kamei kan di the. Ai sauriumei hei chum kan di di the, ai tat lana dinc ni di the twna kamei thu pak lana mei tuang pari tei dinclou khang tat kan e twna aniu rui how e. Asei ai rui na aniu khou challenge swlou nimei tho. Nang aniu tuang panty khou ni tabui ti cho nang na tari bammei. Nang tuang tarimei tei nang tabui rui na tikim puni twna nang ningna bam tu cho. Kaihowmeipu tei howna bam kani di hei. Lungcma lungcmau bammeipu tei ni lungcma lungcmau bam kani de. Kalam thu kakhou Khrista mak ti pi zaeng khou rui na. Nang tuang tarimei tei tabui khou cho. Mei tuang tari tei nang tabui rui tikim ni cho twmei tei aniu khou kakhan kei nai e. Asei hei Samariameipui kummei aniu tuang society khou mpeyna nai bam kan e ta ning e. Lungcma lungcmaumei na kha makna baihmei tuang area khou aniu tarina bammei mpeyna nai bam kan e ta ning e. Mi tuang tarimei kaguay tei, mbaanv tuang chwn tei, mbaanv tuang puatchei tei rui na aniu ta tipian zat ni twna mak ge. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista khou aniu lungning sing thang rui na puan than lunghlaic lana, ai nkhuaymei ding the, ai mana bammei ding the, akhang rui na Poubauhmei Jisu Khrista guanglou tu ning the. Asei hei Samariameipui ta Poubauhmei Jisu Khrista rui na gaychamv dinclou kamei tei, mi ganv khou tei kamei thu thay lana, Khrista ta kalun thay lana, kamei neihlamei le kazauh lana, kaluang lana, kamei nunc guay ta khatni kapammei nunc guay ta, kakai gay kalau nai, kakai gay kalau ningmei guay ta khatni kanammei guay ta tithaylou nina, tichulou nina kamei thu sanduak ta kan the. Ki asei aniu tuang Christian tuang panty thu, asei Christianmei nunc guay thu, gaymei tei how raw pat the, simei rui how gay pat the. Mei tuang ringhmei tuang dui kiu nang ai zang mak ge ti thu, aniu khou mei tuang dui tei puak pan mak ge ti thu, tabui nungc sini aniu tuang tarimei kim zat ni twna mak ge. Paul rui na Ephesianmei guay khou sa e, zauc tw rui na nang tang pum ta tina control sw riu, kaning ti sw riu, kummei tiki Bumaengh Nthanmei tw rui na nang ta chaengzaymei sw kan diu, tat nimei tuang chaeng bam kathuic khou kamei rui chaengzayloumei sw kan diu, kamei tw rui na nang ta kaning sw kan diu, kummei ganv khou, chumhmei tuang chaeng khou, chuzaenghmei phungc guangmei khatni neihla thaymei, mei tw rui na tiilou puni twna Paul rui na dinclou e. Mi ti kumna sei hei aniu tuang society khou, aniu tuang church khou chuzaenghmei, neihlamei, kaikhun, nowpu nowna swna lungc khou ti ti thu, Jisu Khrista hei aniu lungning sing khou guang lungclou khang kage nai e. Kum mak ge ti thu, aniu tuang church hei neih khat neih khat khang zipri kai lana, neih khat neih khat khang mit kai lana, bumaeng suangna ngam makmei tuang church sw puni. Aniu tuang area khou thu emotional revival gay e. Asei hei crusade the khwang hu lana, ban hu lana, kachuam lana, lam lana, tabui tabui peyna sw nga lana, crusade luai ra mit sop ravkai ku dat zih the, tabui sw dat zih the. Mi tw ruina thu tabui nungc sini aniu bumaeng kaluan thau ngam ni tw ra mak ge. Bible hei pa lana, kathay lana, kamei le kachu lana, kakhou alam lana bammei ti ruina aniu bumaeng kaluan thau de. Mi tw ruina duipuak kai swna aniu khou rui pat khang de. Chulou la ke aniu lungning khou limlou mak ge ti thu, chu lana tadat, chu lana tadat bammei ti thu khat sini aniu bumaeng kaluan thau ngam mak ge. Khatni aniu guay church hei dai thau ngam ni tw ramei bumaeng khou. Kumna sei hei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina Samariamei nunc guay ta kadanv lana guang lana, kachulou lana, khatni kamei rui niam kai lana, kummei tuang kaithau kazangloumei nunc, maansei ruina despise swloumei nunc pang ta, diu kai lana, niam kai lana, kachu lana, maan kanimei meipui ta tei khwamlou kan e. Aniu tuang pastor sw bammei, leader sw bammei, evangelist guay, khatni lwmloumei guay ni, zaupa bammei nunc guay ta aniu meic kummei tuang gaychamv dinclou nimei tuang chwn nai bam ni mak bam cho. Kai gaylou ning khou sei hei latgay lu gay bammei ta, o, mei kai thu kalun di the, mei ti mei kai thu zauczang guang tei kalun di the twna aniu thu mpeyna ignore swmei tuang nai e. Mei ti swlak nina e tw tuang e. Meipui ruina thu kamei thay rapmei ngai khou tw ruina dinc kadai dat kan e. Kumna aniu ni Jisu Khrista ta kalun thayna lungmei nunc sw ti thu, aniu ni mei tuang gaychamv tei dinc kadai dat khang kage nai e. Kummei nunc guay ta tei aniu zay thau khou nai e. Zipri bammei nunc guay ta siang khang kage nai e. Nchumh makmei tuang chaeng khou ta bammei ta tei zaylou khang kage nai e. Mi tei aniu Khristianmei tuang thau akhat re twna ning pat e. Samariameipui hei, kamei amu ni hamh mak ge, muzung ni hamh mak ge. Tiki kamei thu mei tuang gaychamv tei thay rap tabui ganv khou, Jisu Khrista ta kalun thay rap tabui ganv khou, kakhou dinclou nimei tuang, sa kadailou nimei tuang mpeyna kalungning khou pat lana mei thu dinc dat kamei tei aniu rui how e. Mei kummei tuang panty khou aniu lung mak ge thei thu, aniu tuang church, aniu tuang kaigaylou ning, aniu tuang namdih hei dai thau ngam ni tw ra mak khe. Kumna kathumhmei khou aniu rui how da re. Reyliangmei khou katuang concern, Jisu Khrista ruina kummei tuang kaithau kazauloumei nunc khatni maansei ruina howmu howlak bammei nunc ta tei kamei rui kadanna khwamlou nimei tuang how e. Kaneimei khou ruina katuang humility, humble nature tei aniu rui how the. Kathumh datmei khou ruina katuang simplicity of life tw ruina lunglaimei phungc guangmei tei aniu rui how e. Mei khou tabui khou cho tabui ganv khou, 39 khou rui 42 khou tei aniu zauc dat bi ganv khou tabui sa bo tu kang khou hei, kamei ruina niam kai lana meipui ta tei kachulou bi ganv khou, katuang simple life tw ruina dincloumei ganv khou, meipui ta ruina laalou lana, kalun thay lana, khatni kaniw tuang namdihmei guay ta dinc ta datmei tang khou tabui sw bo tu kang khou hei, meic nunc guay tei chu the, mei tuang gaychamv tei chu the, chulou lana tabui sw tha. Kaniw guay Jisu Khrista daeng khou guang the. Jisu Khrista tuang lam tei thay nimei tei tari bu thau lana, Jisu Khrista tei Samariamei e twna kamei hei chaklou dat mak khe. Kaniw hei kaithau kazangloumei zuk di the, maansei di the, kummei tei kaniw hei maansei rui tin makmei zuk di the, maansei rui tin makmei group di the twna kamei hei khaiduaklou mak khe, khatni loudulou mak khe. Tiki meic niw guay ta tei karu lana, dinc lana, gaychamv tei dinc kadai dat lana kamei na kamuang kahak khou chu datmei ganv khou, Samariamei meic gay sina Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou kan e twna aniu ruina rikdeina kanei pha, tamru chaku khou rui rikdeina kanei lung tei pa tei how the. Mei khou thu tabui cho kamei mei tina hamh makna, zaeng nei neimei khou tei bam kailou e twna chu e. Thay e, aniu pa pi ganv khou. Mei rui dinhmei thu, kamei ruina kadan makmei tuang, kadan makmei tuang value tei kamei rui how the. Kadan makmei tuang kathay tei how the. Kamei ruina meipui ta tei tithaylou rap pi ganv khou, baihmei guay tei ni thay nimei khatni kalam tei buna thay nimei tei aniu rui how pat the. Kumna kaniw ruina guang lana kachu lana khatni mi tuang lam tei kathay dat lana khatni kamei hei kummei mei si lan cho twmei tei kaniw hei zauc dat lana kamei rui sa bammei tuang lat tei king lana khatni kathay datmei ganv khou thu kamei hei nchumhmei Messiah khou di the. Aniu khang guangmei hei kadaw chamei di the. Kamei hei aniu khou guang lungcloumei hei kadaw chamei di the twna kaniw rui neihlamei le kazauhna Samariamei nunc guay tei mpeyna lwmloumei panty khou lungc kan e twna aniu rui how e. Kummei ti thu sei hei aniu guay ni pastor nunc guay rui na khatni evangelist nunc guay rui na khatni leaders nunc guay rui na church khou pri rana bam the. Kummei tei sei hei New Hope Ministry rui na online khou preaching sw lana king bammei azuh nai the. Tiki laaloumei thu azuh nai bam tha twmei tei question thang nai e. Aniu hei kingna kingna, chuna chuna chu makmei, thayna thayna thay makmei mpeyna nai the. Aniu khang rui sa bammei hei aniu chulou lana laalou makmei mpeyna nai e. Head knowledge khou na loumei mpeyna nai the. Pi khou na nai nga lake lungning khou makmei. Bible ni sam thu pi khou tw rui na lungning khou keylou tho tw tuang the. Mi tei lungning khou keylou bi ganv khou kathay nai puni the tw tuang the. Bumaengh tuang thay nai puni di the tw tuang the. Asei hei church guay khou zauc pui ti thu, Jisu Khrista tuang lam khatni pary tuang lam sa puni thay makmei mak e, thay ngam pary. Kummei ki thu, taanc pat datmei thu mak tuang. Bumaengh thay thu mak tuang. Tuzang bammei khou, khatni kaihowlou gutmei khou, khatni lat saramhmei khou, agay agina lungmei tuang mpeyna aniu tuang society khou how bammei kalam thu, chulou the, laalou mak khe. Laalou lana lungc e ti thu kathay tei how pat puni the, chuzaenghmei tuang thay tei how puni di the, kheng thaymei tuang thay tei how pat puni di the, neihlamei tuang thay tei how pat puni di the. Khatni neihlamei phungc guangmei maansei akhat swn how pat puni di the. Tiki mei tei how pat mak khe. Kalam thu aniu hei laalou mak khe, kathay ni mak khe. King thu king bam, laalou mak khe, kathay mak khe. Kum dip zaeng khou rui na sei hei aniu tuang society khou, aniu tuang church guay khou hei zipri bam ngam bam tuang the. Christmas ganv guang e tei zauh tuang party, khatni Sunday kai e tei zauh tuang party, zauh bammei makmei tuang nam mak e. Aniu tuang area khou zauc bi ganv khou Christian tuang nam akhat sw lana zauh zang makmei tuang nam how mak ge. Khatni nisa tu makmei tuang nam how mak ge. Christianmei chin the tu de, biri zang bam de, khatni tu bam de, zauh zang bam de, baihmei maansei nunc guay rui na tu bammei zang bammei tuang guay tei tu pary zang pary bam de. Kalaimei how mak ge. Kalam thu king thu king lake laalou ti mak pi zaeng khou rui e. Kummei ki asei hei Samariamei nunc guay thu, Jihudimei nunc guay rui na kaniw hei kaithow kazangloumei zuk di, maansei di the, zaat di the twna lou bammei nunc ti thu, Poubauhmei Jisu Khrista rui na guangna tat ruan lana pary tei chuloumei ganv khou kaniw thu laalou lana kalaimei panty swna lungc kan e. Tiki nang aniu thu chulou, thaylou, kalaimei tuang panty hei how mak bam e. Kumna ai rui na sei hei challenge swlou nimei thu, nang aniu guay hei ni aniu tuang khuay, aniu tuang paap tei kakhan kai lana, ai hei kummei tuang panty khou lungc bam cho, Christian swna thu ai hei tingsaeng hangna thu lungc guang the. Apu apou ganv khou rui na Christian twna thu guang the, tiki ai hei kalingmei Christian ku ni ku mak cho, ai hei kalaimei panty nai ni mak cho twmei ti thu aniu chak khang kage nai e. Sei coronavirus rui na, leina rui na, ping na, na peyna thu bam e tiki, tingsaeng zaeng, meic kuam khou, meic raw lana, ryanra akheng nimei tuang chaeng tat nimei khang tw rui thu khat sini pingmei tuang makna bam e. Leina thu tu ping bam. Tiki, thei lana, tingsaeng zaeng kamut kamai kanimei tuang panty chaeng luan tei thu chak mana aniu hei lungcna bam e. Mei tuang chaeng khou, chumhmei tuang chaeng khou, tingkauh kandih tat nimei, khatni mei tuang leina tei kanlou nimei thu, Poubauhmei Jisu Khrista tuang zei na khang de. Khrista tuang zei tei nang ta khiu nthanlou khang e, nang pa guay ta khiu nthanlou khang e. Kum ti zaeng khou na, John 1 tuang 29 khou saloumei ti the. Poubauhmei Jisu Khrista guangmei hei, mei tuang kandihmei guay tuang paap ta khiu nthanlou khang guang tuang e twna sa e. Kummei ti thu mei tuang leina ta khiu nthanlou nimei thu, Poubauhmei Jisu Khrista tuang zei na di the. Kummei zaeng khou na sei hei nzianmei, chana puna sw bammei, maansei kathuicna khou ai rui na challenge lou ni e. Ringh bam hei meic kathuicna khang e, pamei guay aniu khang guang tuang e. Kumna mi ta tei aniu guay lungning sing khou ruina, chak zauclouna atuang panty hei tabui tuang panty khou lungc bam cho, ai hei kummei tuang luan khou lungcna bam cho, ai hei nchumhmei tuang chaeng khou ta bam ni, ana nunc guay ta nchumhmei chaeng khou zaylou bam ni, zaylou mak bam cho, ai hei Khristian na khat swlouna, kathay naimei, kariu naimei tuang Khristian na khat swna lungc bam ni, lungc bam mak cho. Twmei tei chak lana, sei Samariamei pui thu, kamei kaganv nai lana, khatni bun rayna tari lana kummei tuang ta, kandih tuang luan khou phuna ta bam sini, Poubauhmei Jisu Khrista ta ariu rap pi ganv khou kamei kalaimei tuang panty swna lungc kan the. Hei ni hei na mana, Samariamei nunc guay tei mpeyna kalaimei panty khou laatow kan the ta aniu rui how e. Kumna aniu tuang panty khou ni kalaimei tei laatowna lungc bam ni lungc bam mak cho twmei tei chak lana, asei hei Samariamei pui kummei tuang panty swna aniu lungc bammei tei thu, aniu nimei khou tei kalaimei sw kandi khou, aniu tuang tarimei kaguay tei Ravguangc khou phaiclou rana, Ravguangc tuang Bumaengh tei ruina nang khou akhou guangna lungclou rap pi ganv khou aniu tuang tarimei kaguay tei kim puni di the. Mei tei kimmei laatow mak san aniu rana chak lana, ai tari bammei hei Poubauhmei nang khou na di the twna aniu kakhou nganglou rana, kakhou gut lana, katuang nchumhmei tei laalou rana, aniu guay phu di khou. John 8 tuang 37 khou sa rammei ti kumna, nchumhmei tei thay ti thu, nchumhmei tei ruina aniu guay ti hei dinclou puni the, aniu guay tei free swlou puni de twna samei ti kumna, aniu guay mei khou tei lungning gut lana nchumhmei phuna lungc khou twmei tei kariatloumei le kazauhna, kumna luai siloumei sw ni the. Swloumei kathuic khou Ravguangc tuang bu ranmei tuang suaihiam tei tiilou lana, neihlamei bumei Khristian, kathay naimei Khristian sw di khou twna kariatlou ni the, thuanc ku the.